Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah. Wala hawla wala quwwata illa billah, amma ba'du. Qala al-musannif rahimahullah nafa'ana bihi wa bi'ulumi. Halaman 66. Adab-adab setelah terbit matahari sampai ke waktu gelincir matahari. Apabila matahari telah terbit sekedar satu galah atau satu tumbak, maka sembahyanglah engkau 2 rakaat. Engkau lakukan sembahyang itu setelah habis waktu yang dimakruhkan sembahyang, yaitu masa antara selepas sembahyang subuh sampai naik matahari sekedar satu galah. Jadi habis sembahyang subuh itu makruh sembahyang sunat, maksud makruh di situ makruh tahrim, makruh haram. Habis sembahyang subuh itu haram sembahyang sunat. Sunat yang kada sebab seperti sunat mutlak haram. Jadi kayak kita misalnya sudah bersubuh lalu hendak menyunat sunat mutlak, itu haram hukumnya. Kecuali kita belum bersubuh, misalnya jam 5 seperempat kita belum bersubuh lagi, kita hendak menyunat, boleh. Haramnya itu imbah kita bersubuh. Amun kita belum bersubuh bang, jam 5 seperempat sudah parak 5:30, kita belum bersubuh, boleh aja. Haramnya tuh kalau kita sudah menggawi subuh. Imbah asar tuh haramnya sembahyang sunat kalau kita imbah basar. Amun kita belum basar, misalnya 4:30, jam 5 sudah asar belum, kita masih boleh menyunat. Amun sudah kita basar itu haram kita sembahyang sunat. Sama artinya puasa imbah nisfu Sya'ban toh, itu haram puasa. Nah, bagi orang yang kada biasa puasa toh, haram puasa imbah nisfu Sya'ban. Puasa sunat haram. Kalau mengqadha ada apa-apa. Kalau mengqadha itu kada apa-apa. Mengqadha atau terbiasa puasa Senin Kamis terbiasa. Habis nisfu Sya'ban itu bolehnya puasa bagi orang yang terbiasa puasa itu, atau orang hendak mengqadha puasa boleh juga. Tapi kalau tiba-tiba hendak puasa sunat imbah nisfu Sya'ban itu kada boleh, haram hukumnya. Puasa sunat imbah nisfu Sya'ban kada boleh, haram. Kecuali ada kecualinya juga kayak tadi, kayak sembahyang subuh, kayak sembahyang sunat imbah subuh, kayak sembahyang sunat imbah asar, itu haram. Kecuali ada kecualinya teh. Kecuali kita belum bersubuh, kecuali kita belum basar. Nah, puasa sunat imbah nisfu Sya'ban itu pun haram. Kecuali kita sambung puasanya. Misalnya kita nisfu Sya'ban puasa, maka hidup 16 boleh kita puasa. 16 kita puasa, maka boleh 17, hidup 17 kita puasa. Karena 17 kita puasa, hidup 18 kita boleh puasa. 19 parai kada puasa, maka hidup 20 kita haram puasa. Jadi kalau bersambung boleh aja. Amun kada bersambung itu kada boleh. Itu puasa sunat. Amun mengqadha itu boleh aja. Atau terbiasa sudah puasa Senin Kamis pun boleh juga puasa Senin Kamis itu
imbah nisfu Sya'ban. Waktunya apabila nang boleh sembahyang ini sudah kita bisa bersubuh tadilah. Apabila waktunya nang boleh sembahyang ini mulai terbit matahari itu dihitung 16 menit kurang lebih kalau secara ilmu hisab. Misalnya dilihat di jadwal terbit matahari itu jam 6 kurang seperapat. Jam 6 kurang seperapat terbit matahari sudah di jadwal nih toh. Nah, liwatakan 16 menit. Itu secara hitungan jam. Liwatakan 16 menit berarti jam 6 lewat 1 menit kita sudah boleh sembahyang. Amun waktu terbit matahari kita langsung sembahyang itu haram. Karena ketika terbit matahari itu ujar Nabi pas di tengah-tengah 2 tanduk syaitan. Dan di waktu itulah orang-orang penyembah matahari itu sujud kepada matahari. Jadi liwatakan maka 16 menit daripada waktu ada di jadwal itu. Jam tanggal sekian mulai tanggal 1 sampai tanggal 6 misalnya terbit matahari jam 5 lewat 50 menit. Berarti kan jam 6 kurang 10 menit nih. Maka boleh sembahyang itu yaitu jam 6 lewat 6 menit. Jam 6 lewat 6 menit. Boleh sudah sembahyang tak? Engkau lakukan sembahyang ini setelah habis waktu yang dimakruhkan sembahyang, yaitu masa antara selepas sembahyang subuh sampai naik matahari sekedar 1 galah atau 1 tombak. Apabila matahari telah naik sampai ke waktu duha, yaitu apabila telah berlalu lebih kurang 1/4 siang, maka hendaklah engkau mengerjakan sembahyang sunat duha 2 rakaat atau 4 atau 6 atau 8 rakaat. Engkau kerjakan sembahyang ini 2 rakaat 2 rakaat, artinya 2 rakaat sekali salam, seperti apa yang telah diriwayatkan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan sebenarnya sembahyang ini sangat baik dan sangat besar pahalanya. Oleh itu terserahlah kepada seseorang apakah dia hendak memperbanyaknya atau mengurangkannya. Jarak yang paling jauh antara satu sembahyang ke satu sembahyang itu adalah antara subuh ke zuhur. Antara subuh ke zuhur tuh jarak yang paling jauh. Kalau zuhur ke maghrib ada asar. Maghrib ke isya parak bener. Kalau isya ke subuh jauh, tapi masih jauh lagi subuh ke zuhur. Subuh ke zuhur tuh masih jauh. Jadi jarak yang paling jauh antara satu sembahyang ke sembahyang lain itu adalah antara subuh ke zuhur. Oleh karena itu agama menganjurkan kita agar mengisi jarak yang begitu jauh itu dengan sembahyang duha. Paling afdal sembahyang duha itu, paling afdal itu adalah jam 9 ke jam 10 pas tuh. Itu paling afdal pas 1/4 siang. Jam 9 ke jam 10 paling afdal. Karena pas itu kan artinya antara subuh ke zuhur di tengah-tengahnya pas itu khairul umur awsatuha. Paling baik perkara itu yang panangahan. Kita andak di tengah-tengahnya itu antara subuh ke zuhur, di tengah-tengah jam 9 ke jam 10 duha.
Kalau zuhur ke maghrib ada asar di tengah-tengah. Jadi paling baik itu sudah kita andak duha. Karena duha ini adalah waktu di mana orang-orang sibuk lawan dunia, maka orang-orang yang menggawe duha itu di sisi Allah dikenal dengan gelar awabin, orang nang kembali kepada Allah di saat orang-orang lain banyak nang lalai. Di saat orang lain banyak nang lalai. Kan orang asik di pasar toh. Orang asik di pasar, orang asik di usaha, orang asik di gawian. Kita kawa menduha, kita kawa sembahyang duha. Ini anugerah Allah. Allah Ta'ala cinta lawan orang-orang seperti ini. Karena itu Nabi mengatakan, la yuwadhibu ala salatid duha illa mu'min. Tidak melazimi atas sembahyang duha kecuali orang yang bujur-bujur beriman. Kada marutinakan, kada menjaga, kada istiqamah atas sembahyang duha kecuali orang yang mukmin, nang bujur-bujur beriman di sisi Allah. Orang-orang nang bujur-bujur percaya dengan Allah. Yang bujur-bujur percaya lawan Allah. Bila kada imannya kuat, kada cagaran kawa sembahyang duha. Nya asik di pasar, nya asik bercari, nya sibuk dengan dunia. Tapi orang nang imannya kuat, dia yakin rajaki datang dari Allah, bukan dari usaha. Inya yakin bahwa usahanya itu kadang memberi sabab. Nang bujur-bujur memberinya rezeki itu Allah. Tinggalkannya usahanya tuh nih jam 9, jam 10 sudah nah. Tulak tinggalkannya. Sembahyang duha ini. Kawan itu luar biasa. Rasakan hendak mencoba beratnya duha. Ini pian rutin 2 rakaat aja nah saben hari. 2 rakaat aja saben hari. 2 rakaat saben hari. Selama 40 hari. Kawa kada istiqamah. Ini tulak ukur iman nih. Orang nang cinta lawan dunia kada cagaran kawa istiqamah. Sibuk benar. Jangankan orang nang di pasar, nang di rumah pun untung bila kawa istiqamah duha. Berat. Ulun kada menyindir orang, ulun merasakan diri ulun seorang. Ulun merasakan diri ulun seorang berat. Padahal ulun berusaha istiqamah ni napa 4 rakaat aja unduhan ni. Kan 8 rakaat nang digawi Nabi, ulun ambil separuhnya 4 rakaat. Berat, kadang-kadang nang 4 itu ulun kurangi karena belum auran apa, ada tamu ada apa 2 rakaat. Tapi ya tuh kita istiqamahkan nang penting jangan parai. Kadang-kadang di perjalanan juga Rasulullah tuh kada pernah meninggal sembahyang duha, baik di waktu sidin di Madinah atau di luar Madinah. Kita tulak ke Banjar misalnya singgah di mana? Gawi 2 rakaat singgah di masjid, singgah di langgar. Jangan hendak bakami aja di masjid tuh. Sanunu singgah di masjid anda mengamihi masjid narai juga. Coba sembahyang 2 rakaat duha. Jadi kita sekali lagi ulun kada menyindir siapapun, nah ulun sindir ini diri ulun seorang. Berat duha ini berat. Ini nang ulun rasa akan seorang nah. Apalagi na orang-orang di pasar sibuk dengan gawian, sibuk dengan usaha.
kawa istiqamah menduha pian luar biasa di sisi Allah. Tanda Allah tu cinta sayang lawan pian tu. Nampak Allah Ta'ala sayang lawan pian. Di saat orang-orang ni asik dengan usahanya, sibuk dengan dunianya, pian diundang Tuhan untuk masuk ke hadratnya. Pian ditarik Tuhan untuk menghadap kepadanya. Untung tuh bang. Duha ini. Kalau kita asa berat, dan waktu duha ini, apabila mulai awal waktu duha kita pandai waktunya dahulu nah. Waktu duha itu mulai boleh sembahyang tuh sudah kawa menggawe duha. Mulai boleh sembahyang apabila tadi mulai terbit matahari lewatakan 16 menit. Jadi misalnya terbit matahari di jadwal itu nah, jadwal itu terbit matahari misalnya jam 6 kurang saperapat tadi, kita lewatakan 16 menit, berarti jam 6 lewat semenit. Itu boleh sudah menduha. Jadi memang ada mengatakan itu sembahyang isyraq, tapi ada juga mazhab mengatakan itu sembahyang duha. Dan itu nang digawi Sayyidina Ali. Jadi Sayyidina Ali itu sidin 6 rakaat, 2 sidin di bawah pada Rasulullah kan 8 rakaat. Sayyidina Ali 6. Jadi sidin 2 rakaat dahulu menggawi begitu boleh sembahyang. Misalnya jam 6 lewat 5 menit sembahyang sidin dahulu duha. Karena jam 9 ke jam 10 sidin menggawi duha kembali 4 rakaat. Jadi 6 rakaat Sayyidina Ali itu menduha sebenarnya. Sayyidina Ali, jadi 2 kali sidin waktu awal boleh sembahyang, kemudian kena jam 9 ke jam 10, sidin 4 rakaat itu menggawi. Jadi 2, 4, jadi 6 Sayyidina Ali menggawi. Jadi amun cagaran kita nih bila sudah taka pasar, kada cagaran menduha, baik gawi berdahulu ha. Jangan menghadang jam 9, jam 10. Parai cagaran. Gawi menduha aja berdahulu sebelum turun ke panurihan. Ibaratnya sebelum turun ke pahumaan, sebelum turun betukar getah misalnya. Ayo duha dahulu. Pertama kita nih nah, kenapa ditekankan menduha? Kita waktu guring, semuaan manfaat anggota itu ditarik Allah. Mata penglihatannya Allah tarik. Telinga pendengarannya Allah cabut. Tangan untuk meraba ada kau lagi. Nagana kita. Ada sadaqah mana-mana tuh Allah nggerakkan kita. Dan batis untuk berjalan ada juga. Pokoknya fungsi-fungsi anggota ini Allah tarik kebanyakannya dari kita ketika waktu guring. Nah kemudian ketika bangun Allah kembalikan lagi fungsi anggota-anggota itu. Nah karena Allah mengembalikan fungsi anggota itu, ujar Nabi, wajib kita syukuri. Wajib kita syukuri. Dengan apa? Dengan sedekah. Dengan sedekah. Nah, aku bersedekah bersyukur karena mata hari ini aku diberi Tuhan penglihatannya pulang. Karena bersedekah pulang untuk bersyukur telinga mendengar pulang. Bersedekah untuk bersyukur muntung bisa berpandir pulang. Maka waktu guring tadi dicabut Tuhan bertaan. Jadi kita bersyukur atas nikmat anggota yang telah Allah kembalikan, Allah pulihkan manfaatnya. Hitungi ha. Maka setiap sendi-sendi yang sudah berfungsi itu jumlahnya kada kurang dari 300 persendian. 300 persendian. Dan kita sedekahin itu.
untuk ini, untuk kita jangankan artinya menyedekahi, menyembati sendi-sendi aja kan. Sendi nang di tulang, nang di lutut, sendi nang di lengan, sendi nang di paha, sendi nang di pinggang, itu semuaan berfungsi waktu guring mati nih tuh. Nah, gana. Nah, lalu ujar Nabi, mencukupi daripada sedekah itu, mencukupi daripada sedekah atas sendi-sendi kita nang sudah berfungsi itu, mencukupi dengan kita menggawi 2 rakaat daripada sembahyang duha. Nah, jadi kada apa, kada kawa dianggap remeh masalah duha nang ini. Itu pertama lah, bersyukur atas nikmat-nikmat persendian yang telah Allah kembalikan manfaatnya. Yang kedua, duha nih, ini adalah salah satu sebab panarik rezeki baik zahir maupun batin. Jadi rezeki itu sebabnya datang lawan kita tuh ada sebab usaha zahir, ada sebab usaha batin. Usaha zahir apa? Usaha zahir ya kita bahuma, manurih, berdagang tuh usaha zahir. Usaha batin bang, usaha batin itu ya doa. Kayak apa cara berdoa itu? Beribadat dahulu. Fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Jadi beribadat hanya berdoa. Salah satu sebab batin yang paling kuat mendatangkan rezeki adalah sembahyang duha. Sembahyang duha, alangkah baiknya laki becari, bini di rumah sembahyang duha, mendoakan laki mudahan dapat rezeki nang halal. Doa sembahyang duha tu aja harat benar tu. Nabi nang melajari kada kita kada haya kada kakarangan kada. Nabi nang melajari. Coba pian buka di parukunan. Allahumma in kana rizqi fis sama fa anzilhu. Ya Allah, jika rezeki ulun di langit turunakan. Wa in kana fil ardi fa akhrijhu. Jika di bumi keluarkan. Ya mun tambang batu bara to. Ya Allah. Ai lalu nang bubuhan nang tambang batu bara itu kan beisi bini, beisi anak, karena batu tukar ke kita. Batu tukar ke kita inya rezeki nang dari dasar bumi ini to, dilanjakannya duit hasil gaji batu bara nih to. Kalau usaha kawan ditiro lah. Kalau rezeki kada kau ditiro. Ini orang betatai berdagang nah, sama-sama berjual baras, betatai bejijir berjual baras. Nanganan rezeki kita tetap datang ke kita. Bebuhan bini bus batu bara batu tukar ke kita. Bebuhan bini pegawai batu bara batu tukar ke kita. Kayak pahandak ada batu tukar ke kita. Nya amalkan sembahyang duha. Wa in kana fil ardi fa akhrijhu. Jika di bumi keluarkan. Harat sembahyang duha ni doanya tuh. Wa in kana qalilan fakatsirhu. Jika sedikit banyak akan Tuhan nai. Harat dah dua ni Nabi belajar ini. Nah anak bertukar 10.000 timbul malalar. Nah, anak tukar ini. Apalagi hanya gajian orang. Anak sandak sedikit butuh tukar, timbul malalar. Kapasar kadewani sadaka kadewani jembudi sedikit pangapinginan.
Hakikatnya Allah Ta'ala juan itu. Wa in kana asiran fayassirhu, jika sulit mudahkan. Wa in kana ba'idan faqarribhu, jika jauh parakakan. Nang jauh-jauh ya coba tukar ke kita juga. Nang paling harat wa in kana haraman fatahhirhu, jika haram Tuhanai suciakan, jadikan halal. Bila haram rezeki ulun nih, jadikan halal. Jadi pian bila istiqamah mengamalkan sembahyang duha, dibaca dengan doa-doanya, asal istiqamah mengamalkan sembahyang duha, lawan doanya diamalkan, pian yakini ja. Nang apa nang datang lawan pian rajaki itu halal. Karena itulah doa kita. Bila haram, suciakan, jadikan halal. Nah, pengalihnya lan Allah Ta'ala. Kalau kita sebenarnya menggawe duha istiqamah, membaca doa nang itu, pian yakini apa nang datang lawan pian daripada rezeki, itu halal. Itu halal. Jangan dicari-cari. Apalagi artinya laki memberi duit lawan kita, memberi duit lagi lawan kita. Datang mana duit nih? Korupsi kah? Jangan kayak itu. Yakini bahwa apa yang datang lawan kita daripada rezeki itu halal. Karena itulah doa kita lawan Allah. Itulah permohonan kita lawan Allah. Itulah permintaan kita kepada Allah. Jadi yakini halal itu. Asal istiqamah dalam menggawi duha. Amun haram dasar bejauh. Orang-orang nang mengamalkan duha nih. Orang nang mengamalkan sembahyang duha, lawan doa-doanya, lawan doanya nang diajarkan Nabi tadi toh. Itu orang-orang nang menggawi nang haram dasar bejauh. Dasar bejauh, hatinya tuh tak tutup, hendak menukari anu kita. Hatinya tak tutup, hendak batu tukar lawan kita. Hatinya tak tutup, hendak membantu kita. Hatinya tak tutup, hendak memberi kita. Asal istiqamah dalam menggawi duha dan doa-doanya. Nah, itu tuh. Jadi jangan kadang gawi duha tuh kita usahakan. Saya kira kita istiqamah menduha itu nah istiqamah. Babinian afdalnya di rumah, afdalnya. Tapi amun takana binian nih orang pengusaha di pasar juga, kapas kalanggar gawi. Fadilatnya bila orang menggawi duha 2 rakaat di langgar atau di masjid, itu dapat pahala umrah. Dapat pahala umrah. Siapa sembahyang duha di masjid atau di langgar 2 rakaat duha, itu dapat pahala umrah. Nah, jadi amun kawa ke masjid, amun kawa ke langgar. Tapi amun cagaran berbahaya hati, kan kita mengejar fadilat, tapi hati rusak. Asa aman di rumah aja, aman di rumah, maka ura-ura nang kayak itu abdal di rumah. Aku bila kalanggar, kena aku ni bisa ria, bisa hati rusak, kada tahan disambet orang, pinapa alimnya, kada tahan adikuyai orang. Sudah aku di rumah aja. Abdal di rumah orang nang kaya itu. Karena itu menjaga hati. Hati itu lebih utama dijaga daripada kita mengejar fadilat atau keutamaan. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Guru malajari kalau sembahyang duha itu
rakaat terakhir daripada sembahyang duha baca ya Wahhab ya Wahhab ya Wahhab 14 kali. Terakhir misalnya kita hendak memilih duha itu 2 rakaat atau duha itu 4 rakaat. Sujud terakhirnya itu baca ya Wahhab 14 kali. Artinya wahai Allah nang maha pemberi, wahai Allah nang maha pemberi, wahai Allah nang maha memberi. Nah, pian minta lawan Tuhan. Nang apakah? Ya Wahhab, ya Wahhab, ya Wahhab 14 kali. Di sujud terakhir sembahyang duha. Nak minta napa lawan Allah Ta'ala? Nih ngaran Allah tu Wahhab, maha pemberi. Nang pemberiannya itu kada terbatas. Nang pemberiannya itu kada berhitung. Orangnya kada pamalar. Orangnya penyayang. Orangnya pemurah. Orangnya bila kada diinta sarik. Bila kada diintai sarik Allah Ta'ala tuh. Jadi pian minta nang apa aja, pian ada hajat apapun, ada hajat apapun, pian minta lawan Allah. Minta lawan Allah, ya Wahhab, ya Wahhab, ya Wahhab. Itu di antara fadilat nama Tuhan ya Wahhab itu cara mengamalakannya habis duha, habis sujud terakhir sembahyang duha itu baca ya Wahhab 14 kali. Bila ada hajat besar, pian baca ya Wahhab nang itu 300 kali setiap habis sembahyang 5 waktu. Ya Wahhab, ya Wahhab, ya Wahhab, ya Wahhab. Itu amalan guru Bakhito, amalan guru di Gampa. Bila jadi amalan nang itu ya Wahhab itu nang apa nang tagaritik di hati jadi asal jadi itu apabila bisa langsung bisa napunya napa nang kehendak hati dan itu kuat kehendaknya dasar bujur hendak kita kabul toh 300 kali habis sembahyang ya Wahhab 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 bujur-bujur baca jam ya Wahhab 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 ya Wahhab. Hendak minta ilmu nang bermanfaat, hendak minta kesugihan dunia akhirat, hendak minta jodoh yang saleh dan salehah, kabul ya Wahhab ya Wahhab ya Wahhab ya Wahhab ya Wahhab 300 kali setiap habis sembahyang. Nah apakah minta? Jangan minta lawan makhluk, jangan minta lawan hamba. Bila ada hajat, minta lawan Allah. Bila ada kesusahan, minta lawan Allah. Sekira diangkat, dihilangkan. Jangan bakal kasah di Facebook, jangan bakal kasah di media sosial, jangan di Facebook. Status mandu-anduh kesesedihan. Badu-adu lawan Facebook tuh ampunnya orang kafir. Apalagi di TikTok tuh ampun Cina. Badu-adu tuh lawan Allah. Ya Wahhab, ya Wahhab, ya Wahhab. Wahai Tuhan yang maha memberi, beri ulun apa? Beri ulun rezeki nang halal. Beri ulun artinya rezeki nang banyak, beri ulun kesugihan dunia akhirat, beri ulun anak yang saleh dan salehah, beri ulun jodoh nang sampai tiha. Nah, panahan punya kayak itu aja lun Allah Ta'ala tuh jangan nang kita ini dasar kurang lawan Allah Ta'ala, kita ini dasar jauh lawan Allah Ta'ala, kita ini dasar kada mau berparak lawan Allah Ta'ala ya sakit hidup kita nih. Kenapa sakit hidup? Karena kadamu berparak dengan Allah Ta'ala. Kadamu berparak dengan Allah Ta'ala. Coba paraki Allah Ta'ala. Coba dekati Allah Ta'ala.
Jangan salahkan Allah Ta'ala. Jangan salahkan Allah Ta'ala. Salahkan diri kita. Kada mau beparak lawan sidin. Kada mau beparak lawan sidin. Cakanya kita hakun beparak lawan sidin. Segala kesusahan pasti hilang. Segala hajat pasti Allah kabulkan. Asal kuncinya paraki sidin. Minta lawan sidin. Pasrahakan lawan sidin. Sidin tahu nang terbaik sagan kita. Ya Wahab, ya Wahab, ya Wahab. Lah, melakan ya Wahab minta 300 kali habis sembahyang. Kalau ada keinginan nang besar. Tapi bila artinya asa kebanyakan 300 kali, asa kebanyakan rutinakan ma'amalakan ya Wahab 14 kali di sujud terakhir ketika sembahyang duha. Ya Wahab, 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 ya Wahab. Minta. Al-Fatihah.